Saluton spektantoj. Kaj bonvenon al griza tago ĉi tie sur Pin-Lago. Kaj ĉi tio estas iomete malgaja tago. Ĉar estas la fina vojaĝo de mia boato en mia ponton boato por la sezono. La somero jam finiĝis, la aŭtuno malvarmiĝas. Kai mi devas formeti la boaton antaŭ la vintro. Pin-Lago estas tre bona lago, estas tre amuza lago, estas tre ĝuinda lago dum la somero. Ĝi ne estas tre granda lago, kai ĝi havas multajn duoninsulojn kai golfetojn, kai ĉi tiuj formas generale kvar partojn kaj ili nomiĝas kvar lagojn. Tiuj nomiĝas la unua lago, dua lago, tria lago kaj kvara lago. Kaj ĉio havas ĉiu lago, lageto, lagparto havas personecon. La unua estas la enirejo de Pin-Lago kaj ĉi tio estas videbla de iomete la plej uzata strato en la loko. La dua lago estas la sportlago. Ĝi havas ĉi tiun longan vojon kaj eblas tie akvoskii kaj fari diversajn lagsurfado kie la boatoj povas generi ondojn kaj oni povas surfi malantaŭ la boatojn tiel. La tria lago estas tre paca. Eblas fari la sporto in tie, sed en cirklo circa ĉi tiu lago. Kaj la kvara lago estas la festo lago. Kaj estas du sablobenkoj kie eblas elmeti la ankron kaj stari en la akvo kaj oni ludas kaj ludas laŭtan muzikon. Kai trinkas siomete da trinkajre. Estis tre ĝuinda en la somero, se tio finiĝis kai taŭge la cielo estas griza kai tio reprezentas la malgajecon de la tago. Kaj nun mi pilotis mian boaton al la ramplo. Ĝi foriris kaj mi devas remi al mia lagdomo. Kaj la vintro alproksimiĝas rapide. Ĉi tie nun Pin-Lago. Jen ĉio. Ĝis.